បាទសូមគោរពនិងជម្រាបសួរដល់ប្រិយមិត្តទាំងអស់ដែលកំពុងតែតាមដានទស្សនាបាទនៅវីដេអូឃ្លីបរបស់ខ្ញុំហ្នឹងអីថ្ងៃនេះខ្ញុំសូមបង្ហាញនៅsystem បាទប្រព័ន្ធគ្រប់គ្រងនៅបណ្ដាញទីផ្សារបាទប្រព័ន្ធគ្រប់គ្រងបណ្ដាញទីផ្សារ network marketing ដ៏ល្អមួយចុងក្រោយគេបំផុតសម្រាប់ឆ្នាំ2020យើងខាងមុខបាទគឺជា system មួយដែលល្អដាច់លេខដែលបូកបញ្ចូលទាំង binary system ជាមួយនឹង unilevel system បាទបូកបញ្ចូលទាំងពីរតែម្ដងហើយវាមានលក្ខណៈទំនើបបំផុតទាន់សម័យចុងក្រោយគេណាសម្រាប់ system មួយនេះដែលធ្វើឲ្យលោកលោកស្រីអ្នកនាងកញ្ញាងាយស្រួលប្រើ system នេះងាយស្រួលប្រើងាយស្រួលរកស៊ីងាយស្រួលគ្រប់គ្រងហើយធ្វើឲ្យអតិថិជនពេញនិយមនឹងចូលចិត្តប្រើប្រាស់វាបំផុតបាទដោយសារវាមានលក្ខណៈទំនើបនិងទាន់សម័យហើយលក្ខណៈចុងក្រោយរបស់វាគឺយើងយកប្រព័ន្ធ binary system បូកចូលជាមួយនឹង unilevel system បូកចូលគ្នាតែម្ដងដើម្បីឲ្យមានភាពងាយស្រួលដល់អ្នកគ្រប់គ្រងក្រុមហ៊ុនប្រើប្រាស់និងងាយស្រួលទៅដល់ទាំងអ្នកប្រើប្រាស់ដែលជា member ងាយចំណេញលុយបាទអញ្ចឹងសូមតាមដានជាមួយនឹងខ្ញុំទាំងអស់គ្នាដូចតទៅបាទសូមអញ្ជើញក្នុង system ហ្នឹងយើងអនុញ្ញាតឲ្យប្រើប្រាស់យើងមានប្រភេទមួយហៅ admin នេះ admin នេះដែលខ្ញុំចលិចនេះឯងមកនេះ admin useradmin ហ្នឹង admin user ហើយយើងនឹងមាន client user បាទអញ្ចឹងប្រភេទអ្នកប្រើប្រាស់យើងមានពីរយើងមាន admin និងមាន client ខុសគ្នាណាតួនាទីផ្សេងពីគ្នាឥឡូវខ្ញុំធ្វើការបកស្រាយម្ដងមួយរវាង admin និង user តើវាធ្វើការផ្សេងពីគ្នាអីខ្លះ បាទសម្រាប់មនុស្ស admin នេះមនុស្ស admin នេះទាំងអស់នេះបាទសម្រាប់មនុស្ស admin គឺយើងប្រើប្រាស់សម្រាប់នៅខាងរដ្ឋបាលណាខាងលើនេះខាងបាលក្រុមហ៊ុនខាងលើបាទដល់ពេលខាងក្រោមនេះថា user នេះសម្រាប់ client របស់យើងបាទសម្រាប់ client របស់យើងខ្ញុំដូរពណ៌ទៅកុំឲ្យច្រឡំគ្នាដាក់ពណ៌លឿងណាបាទអញ្ចឹងពណ៌សនេះពណ៌សនេះសម្រាប់កិច្ចការអ្នកអอฟฟิศប្រើប្រាស់បាទអ្នកអอฟฟิศប្រើប្រាស់រដ្ឋបាលហើយដល់ពេលនេះសម្រាប់អតិជនរបស់យើងប្រើអញ្ចឹងខ្ញុំបកស្រាយពីរដ្ឋបាលមុនបាទអញ្ចឹងផ្នែកខាង admin យើងមានទី1យើងមាន member list បាទ member list នេះអនុញ្ញាតឲ្យយើងជាម្ចាស់ក្រុមហ៊ុនបាទជារដ្ឋបាលក្រុមហ៊ុនអនុញ្ញាតឲ្យម្ចាស់ក្រុមហ៊ុនបានដឹងនៅចំនួនសមាជិករបស់ខ្លួនដែលបានចុះឈ្មោះឲ្យប្រមាណអ្នកបាទមានលេខឈ្មោះគាត់អញ្ចឹងណាមានលេខរៀងគាត់ឈ្មោះលេខឈ្មោះគាត់បាទឈ្មោះថ្ងៃខែឆ្នាំកំណើតទីកន្លែងកំណើតអាសយដ្ឋានលេខទូរស័ព្ទទំនាក់ទំនងអញ្ចឹងមកហើយខាងក្រោមនេះលេខ2នេះលេខ2នេះជា member PV or member point មានន័យថាជាពិន្ទុបាទឬក៏ point របស់ member ថា member នីមួយនេះគាត់មានប្រមាណ point ឬក៏មានបានប្រមាណ PV បាទ PV ហ្នឹងបើយើងពាក្យវាពេញគេថា point of volume sale ណា point ដូចគ្នាទេ point volume sale ទេបាទអញ្ចឹងអាចដឹងថា member យើងណាឈ្មោះអីមានប្រមាណបន្ទុកចឹងដែរណាហើយទី3នេះទី3នេះ member benefit បាទវាជាប្រភេទ report ដែលអនុញ្ញាតឲ្យរដ្ឋបាលអនុញ្ញាតឲ្យរដ្ឋបាលបានដឹងនៅរាល់ report បាទ report របស់ member នីមួយថា member ណាគាត់មានទឹកប្រាក់ចំណេញរបស់គាត់ប្រមាណនេះយើង admin អាចដឹងបានថាmember របស់យើងទាំងអស់មើលមានប្រមាណអ្នកហើយអ្នកណាខ្លះចំណេញលុយអ្នកណាមិនទាន់ចំណេញលុយអ្នកណាចំណេញបានប្រមាណណាចំណេញពីណាខ្លះមួយទៀត member deposit
member deposit នេះជាប្រភេទរីផតមួយសម្រាប់អាដមីនរបស់យើងបានអាចដឹងថាតើ member របស់យើងរូបណាខ្លះនិងប្រមាណអ្នកបានដាក់លុយបានគាត់បានដាក់លុយដាក់លុយប្រមាណដងបាទគាត់ដាក់លុយប្រមាណដងហើយចំនួនទឹកលុយគាត់មានប្រមាណណា bà đó nè cho nó chỉ pram bà cho nó chỉ pram đi member order report bán này tha trong cho nó chỉ pram đi nông nông admin ạ nội nhà admin nè bạn đăng này role member nỉ mùi để bạn cầm mong rứ bằng chia tình bà để bạn ở bằng chia tình bạn thấy tha member thằng ở nó miền phẩm mãn đấy hay nè na các bạn mình chia tình ấy chẳng dựng cứ dựng ai chạy mưa được nông đồng bàn chẳng member order report đấy vị trí report mới anh nhà ơi rọt bà dưỡng có chạy mưa thả ta ngày đang miền là na order phẩm mãn mục làm lượt report ấy là nè na các ở pi cái lại na màu ba ai lấy những chỗ đó chúng nói chi phẩm mùi chúng nói chi phẩm mùi ní member by product miễn đi tha lấy ní dân này nhát ao nè rồi đã bán anh minh dưỡng bán đừng thà ta member dương ná bán tinh chùm ninh ấy là thế member bài bị giá là con bán tinh chùm ninh ấy là hơi chứ việc khóc nên là order hàng lớn nè order ní con đây mình chia tính nhé toàn bán tinh đi bán đi ra product hàng hàng lớn ấy dương còn là mình chia tinh member để con bạn mà chia tinh thế product toàn bán tinh đây toàn bán đỏ đáy có gì đấy ta là thằng member bài product đấy mình đi ra con bạn mình chia tinh rồi hỏi hỏi con bạn tinh hỏi bạn chẳng ở ở đâm thằng member của bạn này bạn tinh thì mình là hai tầm định ấy là nó ngày nào tình ngày nào khai nào năm nay của bạn unit đầm lại của bạn và lấy cho mà đó lấy phẩm phẩm cho mà đó lấy phẩm phẩm member transfer money và địa chỉ và phép report mới đây để anh này nhạt ao lịch với lại anh này nhạt ao rót bài chứ bạn đừng thà ta member dương thì mui nó còn bạn về lui từ nè còn phẩm mà nè và còn bạn về lui phẩm mà đo hay về lui trong khói ngày na khai na năm na đầm lại phẩm mà từ ơi nè nè và cho ai về lui bàn chân nè bạn này là về viên report về lối đài mẹ member còn dương còn về lối dương đầm ba chỗ đó chúng nói chi phẩm bay chỗ đó chúng nói chi phẩm bay ní vì thế product li report chân product li ní anh nhà ao rót ba dương bạn đầm thà dương miền phải li product bởi dương thà dương miền product nông viên phẩm án mục cảm ơn rồi mục dưỡng dưỡng cho lưu nâng tới vị trí nhé bà có đạt thì môi tí tí bay cho mua ấy chẳng là đồng lại của màn miền chùm luôn của màn chẳng mất này bà nó nghe là pro đạt đi nó không đang dưỡng ạ nhà đấy bạn đừng ok alo cho mà đo chồng nói ti bàm buồn chồng nói ti bàm buồn bà member account key report key account và member như thế chẳng cô với anh này nhà ao rót bà dưỡng bạn đứng nữ account bà này là bạn đứng nữ kiện này ni nị mua ở robot member nị mua bạn đại thà kiện này ni robot member nè quạt miền thực tại trên nành của man quạt ở bàn về lôi trên của man chẳng mất quạt sau lôi của man miền bản khe bản lân quạt của man đi của man chẳng miền chẳng ảnh mới đằng đằng nữa to hello ở chỗ mà đo là cho nói lịch đọc và chỗ đo cho nói lịch đọc nè làm từ lệch nhé và cho nói lịch đọc nế vì đã add money to member lệnh trong add money to member đi cứ vì ạ này nhanh ơi rồi bà bảo dưỡng bạn đừng bạn thôi cá
bánh chô tức lưỡi tự áo ý bà bánh chô tức lưỡi rư có coupon rư có khoa nhé bánh chô tức lưỡi rư có coupon khoa nhé tự ai member nị mùi đại member nát đại dương trâu bánh chô bánh coupon tự ai quát xâm rạp ai quát tinh tình đánh bàn chài dương member nị mùi nị mùi nâng ưu tiêu hoa thái dương bánh từ lục A, lục B, lục C, nó khác na chăng dương mình chụp mềm lùi để quạt để lùi để dương mình chụp nước ạ để nhà để quạt thử ấy bàn là tình thì ninh ạ nhà ấy bàn đấy bà mà đo lịch riêng thì đập muối mà đo lịch riêng thì đập muối product po bà bạn đây po product to sell trong thì nói nhất ạ nhà rồi admin po nơi tùm ninh để công hôn trâu cá lụa và để công hôn miền để thầy dương miền tùm ninh ấy dương ạch phục lụa bàn chân dương cho thầy lớn năng ạ để nhạt ở admin phục bàn thầm đó dương dương phục tùm ninh lụa đời dương vay con đại dương vay một tùm ninh dương thọt và thọt rụ hiếp tùm ninh bị chốn vay rồi biết bà pra đồng lấy và đồng lấy thế cái chùm luôn đó dương ạch chạy phục và phục lụa bàn bà tập tiếp cho đo chấm nói chi đập pì ở chấm nói chi đập pì ní còn chấm nói chi đập pì ní cái post promotion or notification như thế nào dương ai post promotion rồi còn notification chứ cái lấy nước anh nhà ở post ở rót ba lần luôn ai nước post bà rót ba lần post nữ promotion bà cả sọc xài xinh xinh để công hôn trong sọc xài chọn sắp sai ở bản đăng đó là tệ thị chân và ai phục nó của một sân ban rư có notification rư có đợi thì cái đây chung nằm năng ngay xem xem tức đó member rồi bỏ dưới rư đó mà hai chân xem tiền và chúng nó chỉ đọc bi rư khổ và chúng nó chỉ đọc bảy chúng nó chỉ đọc bấy login to member account miền này tha chúng nó chỉ đọc bấy đấy anh nhà tôi admin ai login và chỗ tôi không kể thì ní rồi bỏ account member bạn đôi cùng chạm bạch vào password chẳng miên tài rồi ta ba để miên để rồi ta ba tới miên miên sân bà miên là rồi ta ba tới miên sân miên sân login chỗ từ kiện này rồi bỏ member nị môi xanh xanh vì kia bạn chẳng bờ ad bờ copy admin vĩnh còn ai login cho ta một ở account nó bảo quạt toàn luôn đi rồi còn para password para ấy mà tái xong rồi admin còn ai login miễn sệt bà còn miễn sệt login cho mơ account nè đặt tay bàn đúng không bà chấm nó chỉ đọc 4 edit nè nè chấm nó chỉ 4 lại edit bà này edit for member trong lại edit for member đấy ạ này nhà ao admin dưỡng ai bằng thêm nơi tin này xin xin rồi bỏ member ai cài nâng bằng thêm và edit dưỡng bằng thêm được cài bằng thêm ai cài phải nơi tin này rồi bỏ member thì mua được mua đời miền sơi đời dương cho lựa edit nhưng tới dương phải vẽ sơi một quần dương sơi chmua quát rư có dương sơi tam ID quát lê tu rồi sắp quát ai khơi chmua quát hay dương ai cài và thaym tên này ở quát bàn đồ chiếp quát xong nào xong đồ chmua đồ phá vớt rư có đồ ở sài than rư có cài lẹ khăn ấy xinh xinh chứng những ai đồ ở bàn bà ấy chúng nói nít cứ chúng nói trong cầu như lọc ảo bà chứng anh ấy khi nhóm bỏ trái bì ca pra pra system sầm rập group chrome tiếp xa và sầm rập group chrome tiếp xa bài tụm nợ bài network marketing bài tụm nợ đang chẳng mấy nhầm bỏ sai chọc hết vì này càng mình nơi sầm rập prapra từ admin bỏ admin lớn nhầm bỏ sai vì user mà đo bài bỏ sai vì user mà đo user hàng chờ anh tích đó đọc phần buồn thì nói hay admin đã đọc về em này bà anh chăng
แล้วยิ่งโจดอยู่เสือปอเลืองเนี่ยแอดมินปอซอนี่อยู่เสือปอเลืองนี่เหมือนแอดมินนั่นนะจังยูเซอร์สมกอลทายูเซอร์อะเคาท์คือการยูเซอร์ล็อกอินนั่นจังก็จะเดินเนี่ยได้ประประนี่ยืนรวมทั้งคือเจ้าเตะจะจนระบอยเยอะหรือจีกัดจีเมมเบอร์ระบอยเยอะบ้างตาซิสเต็มนั้นเมมเบอร์ระบอยเยอะได้เจ้าเตะจนระบอยเยอะเนี่ยกอดไอ้ประประไอ้บางคลาบ้างต่อหาแล้วบอกกอดจีเมมเบอร์วิ่งกอดไอ้หนึ่งล็อกอินนู่ประเทศนามวยหรือนู่กลายนามวยบ้านก็กอดประประการเงินระบอยกอดนี่ตีมวยยูเซอร์ก็ไอ้บัญชีจดชมูบ่าเลยเรียงทีมวยนี่อะหนุ่ยาบ่าอะหนุ่ยาไอ้กวาดบ้านจดชมูบ้านปีครุบตีกันไหลตูเตียงปีพบโลกอะไรเงี้ยรีจิสเตอร์นั่งไอ้อะหนุ่ยาไอ้กวาดจดชมูบ้านปีครุบตีกันไหลนะตูเตียงพบโลกเฮ้ยทีปีเอดิทโปรไฟล์จังก็ไอ้อะหนุ่ยาไอ้คลายเอ็นยืนยูเซอร์ยืนนั่งก็ไอ้อะหนุ่ยาไอ้กวาดเอดิทบ่าไอ้ไอ้กวาดบันไทม์นึกายปลายบันทายเนื้อปอดมีนตัวลุ่นระบบกอดฟองได้บ่าก่อนไอ้กายปลายบานให้มวยนี้ข้างก็ต้องวิวบ่าวิวโปรไฟล์ท้องอะไรเงี้ยอันนี้เอาเนี่ยปลาปลาลุ่นไอ้นั้นกอดไอ้วิวมือโปรไฟล์ระบบกอดตัวลุ่นมีนรูปทอดมุกไงใครนำลาติกไลน์นัดไอ้ยาไซยาทานไอ้เล็กตุลทรัพย์ไอ้จังมอจดมุกไงนาใครนาฉน้ำนะดักประมาณดองดอกประมาณดองอย่างนี้ประมาณได้ท้องนึงนะไอ้ตรงอย่างน้อยนี่อัพโหลดรูปช็อตยื่นไอ้อะไรเนี่ยเอาเมมเบอร์ระบบยื่นกดอัพโหลดรูปช็อตตัวลุ่นระบบกดเมาส์นกน้องโปรไฟล์ระบบกดโดยเฟซบุ๊กจังไอ้อะไรเนี่ยเอากดอัพโหลดรูปช็อตกดโจลจีบน้องโปรไฟล์กดบานไอ้นี่จำนวนที่พรำorder product จังอ่ะนี่กันไลน์นี่ไลน์ order product นี่វាខុសគ្នាពីไลน์ admin តិច admin ដាក់ member order product មានន័យថាយើងឆែកមើលអ្នកណាខ្លះបានបញ្ជាបានស្នើសុំទិញបាទបញ្ជាទិញបានបញ្ជាទិញមកយើងណាដល់ទៅ user ដល់ទៅ user order product បានន័យថាគាត់បញ្ជាទិញចឹងអនុញ្ញាតឲ្យអ្នកប្រើប្រាស់ហ្នឹងចុចបញ្ជាទិញនៅផលិតផលដែលខ្លួនចង់បានដែលរដ្ឋបាលបានដាក់លក់ដែលរដ្ឋបាលបានផុសហ្នឹងគាត់អាចបញ្ចុចបញ្ជាទិញបានគាត់អាចចុចបញ្ជាទិញដោយវាទូទាត់ជាមួយនឹងប្រាក់នៅក្នុងគណនីរបស់គាត់តលបាទនៅក្នុងគណនីគាត់មានប្រាក់ប្រមាណដែលអាចមួយទៀត member list ថងកន្លែង member list នេះclient របស់យើងបាទ user របស់យើងអតិថិជនរបស់យើងគាត់អាចមើលឃើញ member របស់គាត់បានដែរដោយសារយើងជារដ្ឋបាលយើងមាន member ច្រើនតែគាត់ក៏គាត់មាន member របស់គាត់ដែរដែលគាត់ធ្វើទីផ្សារឲ្យយើងបាទគាត់ធ្វើទីផ្សារឲ្យយើងគាត់ជួយណែនាំគេឲ្យមកចុះឈ្មោះជាមួយយើងគាត់ជួយលក់យើងគាត់ជួយរកអតិថិជនឲ្យយើងបាទអញ្ចឹងគាត់ក៏អាចមើលឃើញ member ដែលគាត់ណែនាំមកដែរបាទគាត់នាំមកប្រមាណអ្នកនេះអញ្ចឹងគាត់ចុចមកគាត់មើលឃើញ list member របស់គាត់ណាតែมันអាចមើលឃើញទឹកលុយរបស់ member ទេមើលឃើញតែឈ្មោះនិងលេខទូរស័ព្ទថ្ងៃចុះឈ្មោះថ្ងៃណាប៉ុណ្ណោះมันអាចមើលឃើញទឹកប្រាក់ចំណេញរបស់គេទេបាទត្រង់ចំណុចទី8 by product report នេះចំណុចទី8នេះអនុញ្ញាតឲ្យអ្នកប្រើប្រាស់អតិថិជនរបស់យើងគាត់ដឹងថាគាត់បានទិញនៅទំនិញរបស់យើងនឹងប្រហែលដងទិញលើកទី1នៅថ្ងៃណាខែណាឆ្នាំណាលើកទី2លើកទី3លើកទី4លើកទី5បាទគាត់បានទិញប្រហែលដងអស់ប្រហែលលុយអញ្ចឹងមកនេះអានឹងចំណុចទី8តោះឥឡូវចំណុចទី9បាទចំណុចទី9នេះbenefit report បាទថង benefit report នេះគឺវាដាក់របាយការណ៍ប្រាក់ចំណេញរបាយការណ៍ប្រាក់ចំណេញនេះអាចអនុញ្ញាតឲ្យmember របស់យើងបាទជា client របស់យើងណាអតិថិជនយើងហ្នឹង
ai nhà ở phụ quát mơ ban thả quát nó chấm đánh phạm phẩm màn ba còn mơ khơi màn được luôn anh nấu cục tì cái lấy nâng thả quát chấm đánh phạm ban phẩm màn nấu ngày na chấm đánh ban màn khai na ngày na khai na chấm năm na chấm đánh ban màn lụ ấy chấm đánh ban màn na nôm nệ na khắp chấm đánh ban phẩm màn nó dương ai nhà được còn mơ khơi được luôn anh thoáng đại bạn ai lâu dừng chôn mà đo lên nè chẳng nói nhỉ member 3 member 3 ní view member 3 bên này thả ảnh này nhát bằng hai anh ơi thầy chôn bảo dương đại diện member dương ở con mưu khuyên chạt bà ở con mưu khuyên chạt cũng lúc bằng cua như chạt rồi bỏ ở member bảo quạt thả nẹ na chị nẹ na chị nẹ na nó mưu khuyên chạt thầm đỏ bà nè nhà còn mở member 3 nè chat năng tầm rạp network marketing nè để network marketing đặt ở trong cái này vô cho bạn mong muối tiết bà chỗ đây nói chỉ đọc muối sponsor or direct sponsor nè sponsor or direct sale report miễn này tha anh nhà tao client ឬក៏ member របស់យើងហ្នឹងណា member របស់យើងដែលជាអ្នកប្រើប្រាស់ system ហ្នឹងគាត់អាចបើកមើលឃើញអ្នកណាខ្លះគាត់ជាអ្នកណែនាំដែរមានអ្នកណាខ្លះគាត់អ្នក sponsor ផ្ទាល់ឬក៏គាត់ជាអ្នកណែនាំផ្ទាល់បាទនេះ direct អញ្ចឹងណាមើលគាត់ណែនាំបានប្រមាណអ្នកនៅខេត្តណាប្រទេសណាថ្ងៃណាខ្លះចឹងមកឲ្យគាត់ចំណេញប្រាក់ប៉ុន្មានមើលឃើញអញ្ចឹងហើយមួយនេះទៀត ចំណុចទី 12 generation member list មិន generate ទេណា generation បាទ generation member list មកថាអនុញ្ញាតឲ្យ member របស់យើងនឹងគាត់អាចមើលឃើញmember របស់គាត់មើលឃើញសមាជិកតារាងឈ្មោះមើលវាជាតារាងបាទមើលឃើញតារាងឈ្មោះនៅ member របស់គាត់នៅចំនួនបាទ generate នឹងចំនួនណាពីព្រោះថា system network នេះវាជា system មួយចុងក្រោយបាទវាជា system មួយចុងក្រោយគេដែលវាបូកបញ្ចូលទាំង system binary system បូកចូលជាមួយនឹងuni level system ផងដែរអញ្ចឹងហើយបានវាមានgeneration member list នេះទៀតអញ្ចឹង generation member list នេះអនុញ្ញាតឲ្យ user មើលឃើញនៅ list សមាជិករបស់ខ្លួននៅចំនួនទី1ប្រហែលចំនួនទី2ប្រហែលចំនួនទី3ប្រហែលចំនួនទី4ប្រហែលចំនួនទី5ប្រហែលហ្នឹងបាទវាមានវាស៊ីចំនួនទៀតហើយខាងក្រោមហ្នឹងវាមានmember binary list ទៀតណាណា member binary list នេះបាទ member binary list និង member generation list វាខុសគ្នាមិនព្រោះ member generation list វាបង្ហាញ list របស់ member លក្ខណៈជាចំនួនបាទចំនួនទី1មានប៉ុន្មានចំនួនទី2ប៉ុន្មានចំនួនទី3ប៉ុន្មានដល់តែពេល member binary list វាអត់បង្ហាញជាចំនួនទេវាបង្ហាញតែ list មួយទេបាទវាបង្ហាញតែ list មួយទេប៉ុន្តែវាបង្ហាញថាអ្នកណានៅខាងស្វែងអ្នកណាខាងស្ដាំអញ្ចឹងទៅណាថ្ងៃណាខែណាឆ្នាំណាក៏ចុះអញ្ចឹងទៅចំណេញប្រមាណប៉ុណ្ណឹងឯងព្រោះ system នេះ system ដែលធំបាទធំបំផុតហើយធំជាងគេល្អជាងគេសម្រាប់ network marketing ឆ្នាំ2020យើងខាងមុខហ្នឹងបាទមួយឥឡូវយើងចូលមកដល់នេះចូលមកដល់product list report product list report នេះអនុញ្ញាតឲ្យ member របស់យើងពីគ្រប់ទីកន្លែងដែលគាត់បើកមើលអញ្ចឹងគាត់អាចបើកមើល product list បានដែរគាត់បើកមើលតារាងផលិតផលឈ្មោះផលិតផលនិងរូបមានឈ្មោះមានរូបមានរបៀបប្រើប្រាស់តម្លៃនៅលើនឹងហើយស្រេចងាយស្រួលក្នុងការបញ្ជាទិញរបស់គាត់បាទអញ្ចឹងអនុញ្ញាតឲ្យគាត់មើលឃើញហើយងាយអនុញ្ញាតឲ្យគាត់ងាយស្រួលក្នុងការបញ្ជាទិញ
product list នឹងគឺ ban មក វិញ ban មក ពី admin ដែល គាត់ ខំ បញ្ចូល អញ្ចឹង member យើង អាច បើក មើល ឃើញ បាទ មកដល់ ត្រង់ ចំណុច នេះ វា ជា ប្រភេទ trend report បាទ report ទេ វា ជា ប្រភេទ report របស់ member នេះ គេ ដាក់ transfer case to member report មាន ន័យ ថា អនុញ្ញាត ឲ្យ គាត់ មើល ឃើញ report របស់ គាត់ ដែល គាត់ បាន ផ្ញើ លុយ នឹង ខ្លួន ឯង ផ្ទាល់ ញ៉ា លុយ ដុល្លារ ខ្លះ ប្រមាណ ដង អនុញ្ញាត គាត់ មើល ឃើញ លើក ទី 1 មក លើក ទី 2 បាន មក ការ ពេល report ឲ្យ គាត់ នឹង ខែ ណា ឆ្នាំ ណា អញ្ចឹង ទៅ ណា បាទ មួយ ទៀត promotion នេះ promotion នេះ promotion នេះ គឺ អនុញ្ញាត ឲ្យ member បាទ គាត់ បើក ឃើញ នៅ promotion ពិសេស bà có ai bảo nó khơi nó của mô sân bị xe đài rọt ba chị nẹ bình châu nhé đài rọt ba chị nẹ bình châu khơi của mô sân bị xe đài rọt ba nẹ bình châu thấy thấy có nốt của mô sân đó nghe có ăn nửa nhà ao member nó copy của mô sân nó share của mô sân nó tư tam bằng đánh cùng sinh sinh phòng đài lại của mô sân nè năng lôi mình tên lại nè về còn choi mưa tớ khơi một mô sân bị xe rồi mua chẳng tớ chẳng tớ cái lại nước ăn ở nhà ở member còn ai xe bà còn ai xe thì copy vào mô sân nâng bán xe tớ bàn tớ tớ tam bàn anh cùng xem xin ban đôi chi Facebook Twitter được có bàn anh cùng liên hệ tiền chấm nói đi đọc phẩm phẩm my referraling thông cái lãnh mai referraling ní vì anh ấy nhát ao member là bảo dương người sruol nó không ca thôi ca này nón từ sao mà chụp tham ấy bà anh ấy nhát ao member dương người sruol nó không ca này nón từ đó sao mà chụp tham ấy chẳng may miền đây tha về quan này nón từ sao mà chụp tham ấy ao cho mua màu không chỉ member là bảo dương đá rồi còn bảo đôi gì mua dương đá quạt trơ prap bây giờ ok là biết cho mua hiểu mạch ấy hiểu mạch tao cho mua hỏi kì còn thế được nông là system này bị sửa chẳng và là tham em bớt có chơi lưu đi rõ liên năng hãy còn copy còn chơi lưu năng ấy có viên miền lại mới copy chẳng còn là chơi lưu năng ấy còn copy đó vô tập hàng được nông Facebook của bà con rồi có Google rồi có ai xin xin chất nẹ đợt tay mơ khớn thì dối ghi ai cho bàn được luôn này ô tô mà tay chẳng bị nghỉ sửa đài trong giờ nói năng bà mà đó đi Q&A nè QA nè đã QA Q&A nè nè trong Q&A Q&A đi mà về thế question and answer tầm nuôi chồng lời chân system prophet system đại miên sầm nua chầm lại được nong nu để nâng về chị anh nhà ao member dương nghi xua mình tên nó p lại còn ngon xem xét nó còn ai chơi xua lên đăng bàn nhé còn ai chơi xua lên đăng bàn tí muối còn ngon là biết cho mua được mấy miền hồng nâng lại chầm nhanh ao được biết mấy chơi mới về miền hồng nâng nhé rồi biết đọc ra thua mạch đạn ra thua mạch biết bằng chia tinh thua mạch bà về ra thơ thua mạch bà có mô sân bị xe thơ mạch ấy nó ở đây để còn ngồi bị khổng hôn chẳng còn mình về khác còn ai con mà thua dương bán dương cho được vui chẳng tới còn đang xua nát ta còn cho lại Q&A nó bị mơ khởi chẳng ở chẳng nghe số là system đấy đầy miên Q&A năng chẳng có mai bằng bốn nó phê đè system đại miên phép Q&A nó cứ chỉ phép system mua đại loại hay trong khối đi về miên lọc ảo bà trả trình chẳng nhóm review là quên thịt tình đi này chẳng bỏ một vô lại về miên nhóm bị admin nhé chẳng cách ca admin dương miên đọc em cho nói gì nhé dương ai có thêm lương năng thiết bàn xâm rập tam đầm rau ca dương ai có thêm lương năng thiết bản nít bà sân chia lô lục xây nó rồi có lô điểm tiêu ai ở đồng trong bàn và trong bàn system đây là on chân hãy trong bàn thông lương nặng
trong ban một nuôi lớn năng nuôi admin ở lớn năng tiệt ba nhưng mà đặt thêm vì lớn năng ở ba là tại lớn ít à vậy để simple khi mới mới đi vì miền trung tế đọc pram này đọc pram cho nói với này bỏ admin này ba tại trong ban lớn năng ban đọc của môi đầm bơi ban đầm bảy ban ba phần đó đọc pram hay sản phẩm user dùng miền đó đọc phẩm buồn đấy trong ban lớn năng các bạn đôi khi này về thế này là có trong ban system chẳng hay có trong miền và thêm trả cầm chay được nông nâng trả xong trả cầm chay được nông nâng thiết bàn rồi gọi là trăm mấy còn trong thêm nông nâng thiết bàn vì nó đang thở tạm chất bảo quạt và dương ai cho thêm mọi bàn ba chân system để nhóm bằng hai vì system network marketing đã là o bằng phốt trong rồi để tìm được trên được nông năm pi quan mập hình nhưng khẳng mục đi ba bạn mình cho bài nhé nhầm bỏ xài phần đăng và sân chi lục chủng tiêu đom lục nhà lục xây nè nâng play mất tiếng o để mơ khơi hay chọn bản system bán năng và ai tùm nẹ tùm nông một nhóm tam lê tu được sạp và toàn bản nè tam lê tu được sạp toàn bản đại miên nâu nông phê sạp rư còn nâu nông YouTube năng rư ai comment mà xua nè lê tu được sạp số cao sấp của môi cao của bốn hộp của môi mà rồi phải vậy bà lên tu là sao mà đoan tiền số cao của môi cao của bốn hộp của môi mà rồi phải vậy bạn hay xong ho cun sầm rập cả tu sơn na rồi bằng ôn nhé xong ho cun chia ra hay xong chun po rồi roxy miền ban nâng chúc chơi group hiệp cách tặng ở khnề group prom prosa bạn không ở quân sôm nhiều điểm liền.